Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujur laga khobor puri ase Im Kungnongla. Union Home Minister Amit Shah pra sob political party meeting tu Imphal, Manipur te aji chair kuribole ase. Tai pra alag alag leaders logote state te shanti anibole karne batchit kuribole ase. Shah pra Imphal te jua kali rati punchi kena Manipur te 3 din karne mofusal jai ase. Jua kali tinta civilian manu khan tu guli laga jokham pra jiban noksan hoise aro choita manu khan te ekta Indian Reserve Battalion, IRB laga jawan milai kena guli pra jokham hoise, jon tu state laga alag alag jaga te ghatna khan hua te hoise. Suspected Kuki atangwadi khan pra Kakching district te Sukano bosti te civilian logote hamla kurise aro tinta civilian khan ghatna jaga te moraise aro duijon jokham hoise. Suspected Kuki atangwadi khan pra panchta ghor nishina te aro ekta dukan bi milai kena Kantu Sabal Meitei bosti Imphal West district te joi pra julai dise. Principal Advisor, National Centre for Disease Control, Ministry of Health and Family Welfare, Dr. Anil Kumar pra koise, Nagaland pra zero transmission leprosy kamyab kuri dia sobse pohila state majot ekta hobole pari ase. North Eastern States karne National Leprosy Eradication Program laga regional review meeting Kohima te jua kali khulai dia session te kotha kuri kena tar pra koise, Nagaland te jua bishi sal karne leprosy laga kuno cases khobor kuria nai aro koise, etu districts khan tu leprosy free hisabi janai dibole somoi hoise. Dr. Kumar pra koise, leprosy cases jaldi detect kuribole karne state te bhal surveillance system rakhibole dorkar ase. Advisor Excise, Labour, Employment, Skill Development aru Entrepreneurship, Moatoshi Longkumer pra jua kali koise, Nagaland pra ahi thakia somoi tu bishi chinta aru bishi dukh hobole somoi ekta hobole ase. Kile mane educated yani uneducated hobi, naujawan bishi bhag tu unemployed ase. Pinnacle Skills laga 10th founding anniversary Dimapur te kotha kuri Longkumer pra koise, Periodic Labour Force Survey Report 2022 hisab te Nagaland tu India laga states aru Union Territories laga sobse unemployed states majot te charta wala te thaki ase. Advisor pra koise, etu tu sob karone bishi dangor zimidar ase aru Pinnacle Skills pra thik somoi te kodam uthai di ase. Advisor pra 10 founding anniversary publication tu release kuri dise. CEO Pinnacle Skills Dr. Yan Mori pra koise ki jua 10 sal somoi te Pinnacle Skills pra project khan tu panchta states khan Nagaland, Sikkim, Meghalaya, Tripura aru West Bengal te chuli jai kena kam se kam 13,000 naujawan khan logote hikai dise. Etia Pinnacle Skills pra Samagra Shiksha Nishiti Nagaland laga 23 schools khan te kam kuri kena class 6 aru upper khan logote vocational training khan di ase. Naga Students Federation, NSF pra jua kali bohi kena dharna ekta tu rakhise, jon tu Naga Club Building Kohima te tai khan laga office May mohina 27 tarik nosto kuri dia te shamil thakia galti kuria khan state sarkar pra na dhuria karone dharna tu rakhise. NSF pra bohi kena dharna tu aji bhi rakhi jabole ase. 6 din rakhia All India Football Federation, AIFF, D license course tu Tinizo Bosti, Phek District te jua kali pra jari rakhi ase. Course tu Chokri Area Sports aro Games Association pra initiate kuri kena Football Association Phek District laga guidance niche te rakhi ase. Sob milai kena 22 football coach khan Tuensang, Kohima, Peren, Dimapur aro Phek District khan pra hapta lamba rakhia coaching camp te bhag loi ase. N William Koso, AIFF D coach educator aro AFC A licensed coach tu course karone instructor ase. Chokri Area Sports aro Games Association President Sikho Daho pra koise, diploma course tu suru kuri dise kile mane qualified coach khan pra naujawan khilaria khan grassroot level te hikai dibole dorkar ase bili association pra bhabana kurise. AIFF D license coaching course pra football coaching tu grassroot level te introduce kuri dibole ase. AD license holders pra grassroot football, college aro school team khan district aro intercity championship te coach kuribole paribo. Coaching course te theory aro practical lessons khan football pitch te milai kena di ase. Etu khotom hua pasot te theory aro practical exam te qualify hua candidates logote AIFF D coaching certificate tu dibole ase. Aro defending champion Dimapur District pra Senior Men's Inter District Cricket tournament jiti kena Niuland District logoti 126 runs pra finals te harai dise, junto Nagaland Cricket Stadium Sovima te jua kali khelise. Toss tu jiti kena Dimapur pra pohila bat kuribole chunise aro 50 overs te 215 score kurise. Target tu khidai kena Niuland pra 24 overs aro 89 runs logoti sob out hoise. Dimapur pra 126 runs laga bhal margin logoti title tu bachai rakhi dise. Finals karne man of the match tu Tahmid Rahman Dimapur logoti atta overs te charta wickets lua karne dise. Aru aji phujur laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karne bhal din hobi.